North-ni manderangde da·oba ikoba apple ningkubo. Ya, beli benjok nang dia. People simsaksoa sakantikon chaksatai mo. Ia attimni bako, dakgimin na·songna mingsa on·atna sikenga, North-ni manderangko chonnikenga inakon ia saksa me·asa. Mainanoba skango gomin da·akaroni gimin jegrikjok, da·o te·gachuni gimin apple-ni gimin viral ong·tenga mo. Ia video-de gitcham achim, indiba da·osa viral ong·enga mo. Dakgimin maini agana, North-rangko chonnikengana. North-rangko chonnikna nangja, North-rangkode chonnikade chonnika daken. Indiba nime dakana, banoba winter festival ong·ode, banoba me·gong festival ong·ode, banoba wangala festival ong·ode, me dakana, gari changket pil·e Mahindra pickup-rangkon reserve ra·pile bike-rangkon su·tek pil·erang nine ibara mo North-rangko chonnika dakna nangja mo, North-osa gimikan ong·a. Maiko aganaka chonnikna nangja North-rangode, dakpile me·gong festival-ba drama chakpilgija, gari kamchiplerang re·bara mo. Uarangkode an·tangtangkode chanchina nangchenga, chanchigijasa chonnika daka North-rangkode. North ong·a gitade ong·ja na·songode. Maiko aganenga. Chonnikna nangja North-kode. Maiko aganenga na·songara North-ni gamchata gita na·songde ma·sikuja. Cha·na skoma. North-ni manderangde da·oba ikoba apple ningkubo. Ya, beli benjok nang dia.